Hodie narrabo fabulam de Drusilla in Subura. Capitulum 3. Pretiosior Pulti. Multi Romani habitant Romae. Romae multi Romani consumunt animalia. Drusillae placet consumere animalia quoque. Heri, die Lunae, Drusilla consumere aprum voluit. Hoc animal consumere voluit, sed illi pretiosi sunt. Eheu! Drusilla ne scivit apros esse pretiosos. Heri, die Lunae, Drusilla non aprum consumpsit, quia hoc animal pretiosus est. Eheu! Heri erat Puls. Heri Puls a Drusilla consumebatur. Drusillae autem non placet Puls. Drusilla dicit: Heri Pultem consumebam, sed Puls non mihi placet. Malo aprum consumere. Volo aprum. Subito Livia domum venit. Et Drusilla rogat Liviae: Mater, possumus consumere aprum hodie? Livia respondet: O miseram Drusillam! Hodie non est aper quia est pretiosus. Hodie est panis. Drusillae placet consumere panem, sed Drusilla vult consumere aprum. Drusilla dicit: Non est aper quia aper est pretiosus. Estne panis pretiosus quoque? Livia rogat: Ne scis panem non pretiosum esse? Panis haud pretiosus est. Et Drusilla dicit: Ita, mihi placet panis, sed malo consumere aprum. Volo aprum. Mater dicit: Drusilla, tu es fortunata. Panis pretiosus non est, sed est pretiosior Pulti. Consumere panem est fortunatum. Drusilla matrem suam ignorat. Drusilla ne scivit consumere panem esse fortunatum. Drusilla animalia consumere vult. Hodie, die Martis, Drusilla vult consumere aprum. Drusilla putat: Aper non est domi. Sitne aper Romae? Sitne aper in domo Teregis? Terex est optimus Romanus fortunatus. Terex multos apros consumit. Subito Sextus domum venit, et Piso quoque venit. Dun, dun, dun.